Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi habana bil imani wal yakin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sining atamata-pana Allah Ta'ala engke pada hadir yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, riyat tamaini wanni masapulona arwah oleh rilalanna iye ular ramalange Yeruf Allah Ta'ala nacarin naiki sehingga nawereki riasannya ular ramalan. Onro nacarin netaf Allah Ta'ala siulangi kalifuf Allah Ta'ala nareki ular ramalangi sebagai ulam malabi. Ye mo mai kana werikip Allah Ta'ala isaliwanna bahkan berlaku kepada umat-umat sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanni mina berep Allah Ta'ala nekia ular ramalangi siulangi kalep na werikip Allah Ta'ala. Nawereki ular ramalangi nasabak maelo ipung Allah Ta'ala mitaki mancaji tau malabi melo ipung Allah Ta'ala mitaki mancaji tau malabi sehingga nawereki yero ular ramalangi ipake gunai maelo makamala sarekwam mengiro bateta makasiwia padai umma angkeriolota. Narekowani mibawan nawereki pengalah Ta'ala untuk ipake makasiwia. Dena gana untuk papadai bateta makasiwia sibawa umma lain. Sebab angka 5 yerwani na perep pengalah Ta'ala. Narek koi pakai gunai mancaji kita malabi. Agairo yang pertama malam 1 Rajab. Narek ko tamai bulan Rajab. Nasi tujuannya wani pertama bulan Rajab. Narek ko angka atau pakai gunai yirwani dia akan mendapatkan kemuliaan di hadapan Allah. Agai disekengi malam tanggal 1 Rajab napak gurangi nabita maka da iliseki winasaba ipamegewi baca kalimat astagfirullah. Yero sikiri ro ibaca nareko nasi tujuangi tanggal siddi Rajab. Ipamegewi baca kalimat astagfirullah. Ipatatongi yero wanye nasaba kalimat astagfirullah. Yang kedua, wani angkena berap Allah Ta'ala nareko angka kipatatongi maka kita akan mulia. Ya naritu malam nisfu Sya'ban, patenganna bulan Sya'ban. Ipatatongi malam nisfu Sya'ban. Aga yang sang ipatatong ya sange ipatato ya naritu sipuk purawani ilisaki pakaswian
siang aga ilisa kay nareko nisfu Sya'ban. Rilalanna kita irsyadul ibad. Rirampai maka dan nareko malam nisfu Sya'ban ipamegaywi sampaja sunnata. Narampai Andre Guru ta Imam Ghazali. Rilalanna kitana walailatu nisfi walailatin nisfi min Sya'ban papihami atarakaah narekowaninna nisfu Sya'ban asam pajaki siratu rakanna. Ada na pangluta Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Nakilorek ki pangluta Imam Ghazali masam pajak siratu rakanna. Tentu ini to belawai ma biasanya ripapole setiap tahun kita laksanakan, dan ini adalah warisan mancaji warisannya di seseta ini tobela setiap malam nisfu Sya'ban angka ki patatong nyero wenni nasaba siratu rakanna sampajar ripapole aga kalabikan nawereki pengala ta'ala nareko angka tau patatong malam nisfu Sya'ban baja singa dia nasarang antara nyawana si bawalan roalena ketika diantarkan ke alam barsa yantara ilor calurina kuburue to angket patattongi malam nisfu Sya'ban turun malaikat itu dari langit yang pertama maka non remaneng nyero malaka pole di langit pertama untuk jempui ujuna atau angket patattongi malam nisfu Sya'ban on robaraka nariasangi malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga, wani angkena berap ngala ta'ala nareko angka ki patattongi maka kita akan mulia. Ya narit wani Allah perang Idul Fitri si bawa Allah perang Idul Adha. Nareko angka ki patattongi wani maka kita akan mulia di hadapan Allah. Agatosi ilisa kengi wani Allah perangi maka de nabita patattongi addo jangi wanni Allah perangi. Tentu biasa manamuki mak doja bu. Nah kia madarimi mak doja mana sudu rasa. Nah kelorena nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dana rekowannya Allah perangi ipatattongi yero wanni nasaba angkata pamegewi takabereta. Kita takbir. Ipamegei takabereta yerwani aga jancinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nareko angka ki patattongi wanni Allah perangi lam yamut qalbuhu yauma tamutu qulubu nareko makka mate manangi atinna yero rupatawe tau angke patattongi malam Idul Fitri dan Idul Adha tau angke takabere di malam Idul Fitri dan Idul Adha dena mate atinna tempona makka mate manang atinna tau lain marakanya riasangi malam hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Yang kelima wanina pancajep ngala ta'ala nareko angka ki pake gune maka kita akan mulia ya nari waninna Jumat tasisar rilalanna siminggue nakkelorangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipatattong wani Jumae agatosi di sana nareko wani Jumae nakkelorangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to sikiri aga ini sakengi mega sikiri rilalanna agamata waddingi rampe adanna asanna pengala ta'ala asmaul husna baik asmaul husna yang terdapat di dalam Al-Quran, baik asmaul husna yang terdapat dalam suhuf Nabi Ibrahim, baik asmaul husna yang ada di dalam kitab Taurat, kitab Injil, kitab Sabur yang jumlahnya adalah 1000 semuanya. Sembarak koro irampe-rampe untuk ilisaki sebagai sikiri yenarona keloran nabita maka da malabiki nareko angka ki patattongi wani Jumaat. Hadirin yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan Allah. Ifalisi payment maka dayero ular ramalangi nafancaji pengala ta'ala nasaba melomitoi
pancaji wi bengkele riseseta idi tomatapai magi nariasa bengkele nasaba melo ipakabarui tepat talori sesi arajanna pengala ta'ala papa guruna nabita wastaktiru fihi min arba'a hisalin narekotame ular ramalan pamegewi bacai arba'a hisalin appae baca-baca nomor sidi papa guruna nabita pasyahadatan la ilaha illallah narek ular ramalangi pamegewi baca kalimat la ilaha illallah yero pakiloran nabita ipamege baca kalimat la ilaha illallah magine pamege baca kalimat la ilaha illallah nasaba parentana nabita jaddidu imanakum pakabarui tapamu maka desaba efek carane pakabarui tapa ya rasul aktiru min qauli la ilaha illallah narek komelo ko pakabari tapamu pamegewi baca kalimat la ilaha illallah nasaba yero narek ular ramalangi yero melo iparesa makada makanja tunga moga tapak talori secara jannah pengala ta'ala itu adalah evaluasi terbesar di dalam bulan Ramadan makada makanja moga tapak talori secara jannah pengala ta'ala melok imisangi makada matapak kiar ganade waleki contoh tuda ki gole-gota angka pak balu lalu dua pak balu baso si bawa pak balu esa igorewi pak balu baso tega lepangi pak balu baso dena lepa pak balu esa makotoni rona rekomelo ki misangi maka da matappa ki galari sesi arajanna pengala ta'ala narekona tampai ki pengala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu hai orang-orang yang beriman ya perluangi masa riko tu menang ibadah puasa berarti yerno biye pengala ta'ala to matappa berarti narekoma puasa ki matappa ki asanna lori sesi arajanna pengala ta'ala tetapi sebaliknya nareko angka tahu itamperi pengala ta'ala ma puasa di lalanna ular ramalan tetapi mandre ala kasu tanpa usul si balikanna to matappa ye narana perengarana mita pakabari tapamu maka makanjala dayero ipamege baca kalimat la ilaha illallah budak-budaki kurata masam pajang kita membaca la ilaha illallah malalaki lori boleh ipamege baca la ilaha illallah de gaga fuang sangadina pengala ta'ala latuki boleh pamige baca la ilaha illallah de gaga fuang sangadina pengala ta'ala tetapi yang paling penting Bapak Ibu yang dimuliakan Allah tania bawan nilaka parallu mapakiada maka la ilaha illallah nekia pangko ketta maladda iparallu ibakeri maka la ilaha illallah de gaga fuang sangadina pengala ta'ala agayasa madari kajajian angka tau lilana to lima pakiada maka dade gaga puang sangadina pengala ta'ala nekia pangkaukan tania pangkaukan la ilaha illallah lilana to lima kada la ilaha illallah de gaga puang sangadina pengala ta'ala lo mati mah sandro lo mati mah sompa lilana maka da la ilaha illallah lo matoi kau tau matapu-tapue pangkokanna tania pangkokan la ilaha illallah nekia lilana makada la ilaha illallah iyena melo ipasikanna makada yero riasangi apa sewalor pengala ta'ala tania bawang akko lilae nekia meletei pak lupa rilana pangkokan ini yang perlu kita evaluasi di dalam bulan Ramadan yang kedua rilalanna ular ramalan si tagatungannya si bawa ibadah puasa nafas sakit ngala ta'ala untuk masa kepitara hakikatnya dalam pelaksanaan zakat fitrah ya naritu meloki berbagi kepada sesama nasabak madarri kajajian angka tau iye pana malabor ilalanna ular ramalan nasabak baraka nami tau ular ramalan yaitu narik besaliwan na ular ramalan mega tau de nang kanalecca masigi tama ular ramalan penuh masigi
Nareko isaliwan na ular ramalan madar yang katau dek nang kana timpa ya korangi masuk bulan Ramadan. Lancar bacaan Al-Qur'annya. Kenapa? Baraka na meto ular ramalan. Sisan na labay ular ramalan. Yero kurai mubah ko masih sudah menghilang. Yang rajin sedekah sudah menghilang. Yang rajin baca Al-Qur'an sudah menghilang. Magina pakoro. Bukan karena persoalan iman. Dek nak kada nasabak tad dan kita nekia laba ni baraka na ular ramalan sehingga makbukutoni to mapakir hadirin yang dimuliakan Allah maka sekepitarai nawereki patunju agama ta maka da mau tidak mau pasuiri lalan na ular ramalan sebagai tanda apa lo muang untuk berbagi kepada sesama. Ni gatau nakan na kewajiban masa kepitara. Dua syarat na tahu nakan na kewajiban masa kepitara. Yang pertama salengi, yang kedua yero umuruna mitani 2 ulan. Agaya semitani 2 ulan. 2 ni ulan non roy tuo. Misalnya, engka anak-anak rijajangi pada bulan Sya'ban. Taruhlah tu makada pada akhir bulan Sya'ban. Ijajangi Toma tarawih na mati kuan ni. Jaji liero anak-anak sebelum tarawih tak pada hari terakhir bulan Sya'ban. Akhirnya liero anak-anak matekel lori bulan Ramadan. Pada tanggal 1 Ramadan. Berarti 2 ni bulan nongro itu. Ya nari tu bulan Sya'ban si bawa bulan Ramadan. Maka anak mapakero na kene kewajiban untuk ya sekekepitarak koto matuan. Nasabak 2 ni ulan non retuo. Ina mua nareko angka anana tabe maponcoy kasih umuruna. Sidi mi ula bawa non retuo. Iro anak iri jajangi tanggal sidi Ramadan. Maponcoy umuruna. 28 29 Ramadan lisir pamasena pengalatan. Namunir umuruna 20 arwa 20 asera asona. Maka anak-anak mapakwero dek na kene kewajiban ya sekekepitara nasabak napai si di ulan non retuo ye namua nareko na tekai wani Allah perengi maka masuk bulan Syawal maka wajib ya sekekepitara nasabak 2 ni ulan non retuo anak-anak mapakwero. Hadir yang sama dimuliakan Allah upanna ipasu yero sekekepitara. Ini yang perlu kita luruskan. Upanna ipasu yer sekepitarai. Tentu biasa ni rieng kadinga. Makanja nania masarolabbi ina reko ipat dimunri sekepitara. Tetapi magi palek na angka pamarentata na anjurkan ipa periferi sekepitarai. Di sini poin pentingnya yang ingin saya sampaikan. Makada yakke loreng ipa peri sekepitarai nasaba melo iyalek bagian na yero pakire melo iyalek bagian na yero miskinge melo iyalek bagian na yero yatim piatu fisabilillah ibnu sabil dan lain sebagainya melo iyalek bagian na magi na melo iyalek bagian na masija yakke taurangi angkamma na sungkul lolota yero pakire na nia miskinge anak yatim piatu dan lain sebagainya degaga ni semasa kekepitara yena ronangi bagianna sanya upese makadan kebagian tae kebetulan kasih madodo pakalinon na rotue degaga ni semasa kekepitara yena ro bagianna na pake pe memasak kepitara yena ro tujuanna na melo ipaperi-peri sekepitara yena mua nareko di dalanna si dia kampung dek to gaga sumpul lolota mapakoro dek to gaga yero masagena manamua pakalinonna dan lain sebagainya yero berlaku maka da marimonri penari pasu tetapi hukum alam pasti angka rilalanna tasije kampung marase pakalinonna angka to mariawa pakalinonna iyenaro namelo ipapari-pari sekepitara. Hadirin yang sama dirahmati oleh Allah. Insyaallah subuh pasinari sambungi. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan.
Wabillahi taufiq was sa'ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.